Kawan, bangun. Jangan duduk kereta orang, dia jalan macam mana? Susah lah you. Kacau. Duduk pula kereta lain. Jangan buat macam kereta sendiri boleh tak? Habis you tadi. Kawan. So sebenarnya selama ini you CEO yang menyamar. Apa bisnes you sebenarnya? Review kereta saya dulu lah. Nah, pilih satu. Okey. 20% Sports car, keluaran kebanggaan Jepun. Kombinasi performance atau speed pada masa yang sama sesuai untuk kegunaan harian yang memegang gelaran Supercar Slayer Godzilla R35 guys. Dengan enjin 3.8 liter V6 double wide cam twin turbo, hand-built by Takumi Oyama, double overhead cam dengan HKS flow off, enjin besar, bateri kecil, twin intercooler depan, 6-speed transmisi, the mighty GTR steering, ada pedal shift, built-in defibrillator, the track ready R experience, barang-barang carbon fiber yang owner pun tak tahu function dia apa. Hei kawan, tugas saya bayar saja. Kena tahu banyak-banyak buat apa? Setuju? So guys, selepas remap stage 2 dengan 630 horsepower dan 690 Newton meter torque, top speed dia. Kalau nak sampai 300. Sampai dah. Wow. Hey bro, tapi saya tak faham lah. Saya bawa kereta ini naik highway semua orang mau cucuk saya. Mau try sama saya. So guys, kereta yang paling suka di try atas highway, kereta ini. Dah upgrade carbon fiber hood, side skirt, side mirror carbon fiber, vinyl bertemakan Goku, GT wing belakang, diffuser, semua carbon fiber punya. Pakai sport rim 20 inci, 6-port Brembo depan, 4-port Brembo belakang. Lebar betul tayar dia. Biar lo. 4 biji tayar. 6,600. Dulu tasun. Saya boleh bawa berapa awet pergi Thailand ni? Kaya memang kaya. Cuci kereta pun malas. Nunggu. Kawan. Masa saya untuk... Kawan, orang yang berjaya adalah orang yang banyak mendengar, bukan yang banyak bercakap. Terima kasih. Mahal tak ada vacuum door. Ini tak banyak skandal, mesti kabel kuat. Original semi-bucket seat belakang sekadar hiasan. Center console, tak ada apa-apa yang special pun. CarPlay tak ada. Reverse camera. Android player saya lagi jelas pun. Dengan Bose surround sound system, lelaki berkerjaya yang sanggup buat segalanya demi cinta. Inilah lagu dia.